Latsho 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 igwijo le ekhaya jikelele, mbukeli. Uduladula wethu simqhube sade salapha, kodwa ke asikafiki apho sibhalele khona. Ngoko ke masithi chuncembe sichwechwele phaa kulo mzuzu wokugqibela wenkqubo. Sithethe ke ngezinto eziliqela kwiiyure ezimbini ezidlulileyo, eziquka umba wokuzilungiselela kwetheku, njengokuba kaloku ithuba leziyunguma zokuphela konyaka lisemva kwecango. Iyeza kaloku ezemidlalo, isimo sezulu, ii-performances, imozulu, kuninzi mbukeli esikuphathele kona. Gaga Nadia. Hayi ke mbukeli, uzivele, masingabi sayinabisa, singene emxholweni ngoba ixesha kaloku lixhatshwe ngutoki. Kanti ke nanga amanqaku esiza kuphathela wona kule yure. Through a two-state. Umongameli uCyril Ramaphosa ugxeke urhulumente wakwaSirayeli, yamchaza njengongalawulwayo, ungathobeli mthetho. Andinanto undize kanye Nkosi, ndize kanye Nkosi yam. Molweni emakhaya, igama lam ndingu-Ikhona, ndiyimvumi. Ze nihlale ke nibukele i-Ekhaya Jikelele apha ku-SABC Plus, nonwabele izinto ezifana nezemidlalo, ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya. Ningahambi. Umongameli uCyril Ramaphosa ugxeke urhulumente wakwaSirayeli, emchaza njengongalawulwayo nongathobeli mthetho. Umongameli uthe izenzo eziqhube eGaza ngamatyala emfazwe nokubulawa kwenyambalala, kwaye inkundla yolwaphulo-mthetho yehlabathi kufuneka iphande urhulumente kaSirayeli. Ukanti umhlalutyi wezopolitiko uNjingalazi Kwandile Kondlo uthi le nkundla yehlabathi yolwaphulo-mthetho mayiqubisane ngqo norhulumente wakwaSirayeli. Umongameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa useligxekile izwe lase-Israel kanye nohulumeni wakhona ngokubhebhediseka udlame kwizwe lasePalestine. Abantu besifazane kanye nezingane bayabulawa kwizwe laseGaza, bebulawa yibona abantu nohulumeni wase-Israel. Umengameli uRamaphosa usenxuse yona-ke inkantolo yomhlaba wonke, phecelezi i-International Criminal Court, ukuthi ingenelele ukuze izobiza i-Israel izoziphendulela. We want the ICC to investigate, and of course legal measures then need to be taken at that global level. Of course, the Israeli government has perfected the way in which it does not follow and implement decisions that are taken at the UN, at the Security Council, or in other world forums. They've become a law unto themselves internationally. And this is totally unacceptable. Ungoti wezepolitiki uProfesa Kwandile Kondlo uthi leli ithuba lokuthi i-ICC isitshengise ukuthi ingawubeka umthetho walo phansi ukuze i-Israel izowuthobela. The Israel-Palestine conflict. It touches the heart of the human race. What does it mean to be human? What does it mean to be human? That's the question it raises for all of us in the globe. This is the moment for the ICC to seek to be a truthful institution. It's an international institution of justice. That institution has to use this moment now to prove to the whole world that at least it has a grain of truth. Inhlangano ebusayo eNingizimu Afrika i-ANC isithe izosekela iqembu eliphikisayo i-EFF ngokuthi kuvalwe ihhovisi lenxusa lase-Israel lana eNingizimu Afrika. NginguSamkele Maseko, kumele izindaba ze-SABC eGoli. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthe thaca kwindlu yowiso-mthetho yoMzantsi Afrika isiphakamiso sokuba kuvalwe iofisi yozakuzo lakwaSirayeli nokuqhawula kobudlelwane bozakuzo nelalizwe. UMalema uthe ikhwelo lokugxotha onozakuzaku belingekho ngokuchasene nabantu bamaJuda kodwa lichasene nezenzo zorhulumente waseSirayeli. Indlu yowiso-mthetho iza kuvota ngezindululo kwindibano epheleleyo yendlu ngoLwesibini. Ukanti owayesakuba ngumongameli uJacob Zuma ucaphule intetho yejaji eyintloko uRaymond Zondo emalunga naye kwilinge lakhe lamvanje lokuphikisa ngokusemthethweni ukuchongwa kukaZondo njengentloko yenkundla. UZuma uye wafaka ingxelo efungelweyo eyongezelweyo kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini echaza ukuba amazwi kaZondo abonisa phakathi kwezinye izinto ukuba akufanelekanga ukuba asebesesikhundleni kwaye ukuzifaka ngokungeyomfuneko kwizimvo zezopolitiko. Lihlehliswe kwinkundla kamantyi yase-Atteridgeville okanye Atteridgeville ngasePitoli ityala elijongene noosisi ababini abajongene netyala lokusweleka kwabantwana abahlanu abatshe bamatyotyombe e-Irileng ngaseLodium kweyoThupha. ULindiwe noZanele Machaka bajongene namatyala amahlanu okubulala ngokungenanjongo nelinye lokungahoywa komntwana. Kutyholwa ukuba bavelele abantwana abahlanu etyotyombeni baya kwindawo yentselo ekufutshane. Kugxekwa usekela nqununu neetishala zesikolo samabanga aphantsi ikhehlekile eThokoza kwiMpuma Randi njengonobangela wokuzibulala komfundi uSibusiso Mbatha ominyaka eli-12 obefunda ibanga lika-Grade 6. Uzibulele kwinyanga ephelileyo kutyholwa ukungaphathwa kakuhle ngenxa yohlobo akholwa lulo lwesini. Found that the LGBT Iziphumo zophando zityhila inyewe ekhokelele kusizi lokuphulukana nobomi benkwenkwana. Igqwetha uBhaitseng Rangatha ubekhokela olu phando lifumanise ukuba usekela nqununu ubenegalelo nempembelelo kwesi siganeko. We also found that the deputy principal ill-treated, blasphemed and homophobically abused the deceased. And that those allegations have merit. We have evidence that concurs with that allegation. Abafundisi ntsapho abane besi sikolo khange bakwazi ukulandela umqathango wokumelana nombhodamo wembambano phakathi kwabafundi ababini nothe wakhokhelela ekubhubheni kwalo mfundi ka-grade 6, ukanti iingcebiso zolohlwayo zibekwe elubala. Also, we have recommended that the department should arrange for trauma counseling for the family, for the friends and the classmate that had to endure this ordeal. Umphathiswa wezemfundo uMatome Chiloane uthi lo mba uza kuthatyathelwa ingqalelo kwiinyanga ezi-3 kuya kwezi-6 ezizayo. A number is quite high in terms of the learners we've lost through suicide in various forms, from how we've lost our child Sibusiso. Usapho lakwaMbatha ludandathekile, amaxhala axhomile kwabasemagunyeni nakubazali ngenxa yokuqatsela kwamanqanaba okuzibulala kwabafundi. Abafundi abangaphaya kwama-40 sele bezibulele kulo nyaka nje wodwa kwiphondo laseGauteng. Uluntu lwaseMakhanda kwiphondo leMpuma Koloni luyavutha ngumsindo emva kokukhululwa ngenqawule komdlwenguli ngoFebruwari. Le ndoda yagwetywa yahlala entolongweni ngokudlwengula inkwenkwane eneminyaka esi-8 kwaye ngoku iphinde yabanjelwa ukudlwengulwa amakhwenkwana amathathu akwiminyaka iphakathi kwemi-6 ne-9 ngelixa ikhutshwe ngenqawule. Lo mrhanelwa eneminyaka eyi-34 utyabekwa ngezinye iziganeko zokudlwengula nokuxhaphaza ngesondo amanye amakhwenkwe asixhenxe. Lo mtyholo wagwetywe iminyaka emi-5 ejele ngo-2017 emva kokuba wafunyanwa enetyala lokudlwengula ikwekwe eneminyaka esi-8. Isehlo eso wasenza ngo-2013. Ukususela ukukhululwa kwakhe ngenqawulo, utyholo ngokuzama ukudlwengula amanye amakhwenkwe. Kubangwe ngelithi ebutsheni bale nyanga uthe wathatha amakhwenkwe amathathu awase ehlathini esithi bayokuqokelela iinkuni, nalapho kurhanelwa wadlwengule. Abahlali babuza ukhululwe njani ngenqawule. Abazali badinga impendulo, badinga impendulo kakhulu, ngoba bathi ukuba lo mrhanelwa lo ebeseluvalelweni ngeyingakhange yenzeke le nto. Kwelinye lamatyala akhe asaphandayo bebanjiwe kodwa wakhululwa ngaphambi kokuba avele enkundleni. Amapolisa athi asaphanda kwaye ukufumana kwawo ubungqina baza kuphinda bazibuyisele ezi zityholo. Also, earlier this month, the suspect allegedly took two young boys aged 6 and 8 years old to the forest. once again on the pretense of collecting wood. The boys were allegedly raped and the investigation in this case is still continuing. Isebe lezoluleko lithi kulandelwe yonke imiqathango ngethuba ekhululwa ngenqawule njengokuba beyilungele. And should it happen that a parolee commits another offense or is a suspect in a particular case, then there are procedures that must be followed, either in charging that person or taking that person back into custody. Lo mtyholo uvele okokuqala enkundleni ngoMvulo kwaye kulindeleke afake isicelo sebheyile ngoLwesihlanu kwinkundla kamantyi yaseMakhanda. Kwiindaba ze-SABC ndinguMcebisi Ngqina ndiseMakhanda. Bukeli phambi koba siye evenkileni qaphela nalo uqikelelo lwemozulu. Siphinde sikwamkele mbukeli usabulekele i-Ekhaya Jikelele. Ukanti ke uNqobile Nkosi noyinzalelwane yakwintshona yaseSoweto kwisixeko saseZola linenekazi elaqala uhambo lwalo nokuzibandakanya kumaqela omculo neekwayala esemncinci. Ngoku ke sele ngumakhwekhwetha yaye eyi kukhulu lwabantu esele esebenzela nabo xebe uba ngaba aba ngababalula hayi nene ungabambo ngezantsi. Ukhona ke namhlanje ukuze asichubele banzi kohambo lwakhe lomculo. Nqobile, masikubulise sikwamkele enkqubeni iEkhaya Jikelele. Enkosi wethu ngothi uvuke uzoba nathi awusemhle. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngiyajabula ukuba la. Enkosi. Hey, Nqobile, khasichazele banzi mhlambi before sithethe ngento zomculo nohambo lwakho lomculo usichazele uba kubani lo sisi umhle kangaka. Unqobile is an artist. I do music, gospel music. Ngomfazi, ngomama. Yes, but kakhulukazi ngumculi kwe-gospel. Oh, kula ezokholo. Yes. Khasichazele ke banzi ngohambo lwakho luqale phi siva kuthiwa waqala ezikwayeleni usemncinci ekuba unosinabisela nje. Ngiqale ngina 9 esikolweni. Yes. And ngaqhubeka ngacula elokishini, there were choirs. Bengumntwana nje ofuna ukuhlala acula njalo ngaso sonke isikhathi. Ngikhumbula ngibuya esikolweni, the only thing that I wanted to do was to go ngiye ku-practice ngiyocula. So I think it has been my passion ngikhula umculo. And also being given a platform enkonzweni, from Sunday school, you sing, then they say, okay, now you are able to ucula phambi kwebandla. That's where it grew. Then I was exposed to Umculo professionally in 2012 and 12. That's where the journey started. I went to auditions, the Spirit of Praise. Oh, hatsho ke waqala phezulu mos. Akufani ubhabhela phezulu, waqala kakade sowuntinga. Yes. But I had to go through ama auditions. Ii-auditions njengabanye abantu. Njengabanye abantu. So wena ubungabe ubabamba imayikhi ecaweni uhlabelele nje useyintwazana encinci. Bathini abazali bakho? Oh, my mom. Okay, she passed away in 2020, but she was my cheerleader. Bekahleza khona njalo ngaso sonke isikhathi. Ekhapha kwi-auditions. Kuma auditions, even growing up, ucela emishadweni, emingcwabeni, bekahleza khona to support me. Bethuna. So, yes. Ungasho uba indawo osuka kuyo nalibalasele ngamagqala omculo ibe nefuthe, i-contribution kuhambo lwakho? Kakhulu, kakhulu. I think the journey and the exposure, the experience, it builds you as umculi. It's not only about only the skill, the talent you have, but there are a lot of factors that contribute in being who you are and also becoming a solo artist, as now I am a solo artist. Wena wazibona nini ke ngokuba hayi bo, sendidumile? Kuba kaloku kuthiwa uhamba phesheya, kumazwe aphesheya, sobuya nakooCanada. Uziqonde nini uba hayi mani, ndikwizinga eliphezulu ngoku? Ngaso sonke isikhathi kuzoba khona labantu who believes in your talent and see something. Ngoba kwesinye isikhathi you have that moment ukuthi you don't really see ukuthi uNkulunkulu ukubeke phi kahle kahle, but you need abantu abazohlezi bakukhuthaza ngaso sonke isikhathi around you. So I think I was privileged to have such people in my life. I can count a number of people abangincedile ukuthi, "Okay, there is this opportunity, come, okay, let's go." And being traveling, ukuhamba ngiye overseas, it was because of people who said, "No, just be part of this and we believe God ukuthi ukubekela into enkulu." Uzakusebenzisa. Yes, uzongisebenzisa ngendlela emangalisayo. Nawe wavuma. So, ngavuma. Usebenze noBishop uBenjamin Dube esimazi kakhulu, kwaye kudala esebenza kwi-gospel music industry, wangena kwi-Spirit of Praise. Ungasixelela mhlambi ngabanye abantu abadumileyo saziwayo othe wasebenza nabo? Yo, I think ukuba part of the Spirit of Praise, remember there are a lot of artists, Ewe. Like abo Zaza, abo Tepiso, Joey Mofuleng, all the big gospel artists, I had a privilege of working with them. Okay, uBishop Benjamin Dube being as a leader of the production, I think I've learned a lot from him. He's been there, he's a legend. He's a legend. One thing I've learned from him, he said, "Gospel music, it's all about singing from your heart. And when you sing from your heart, people will just relate to And you. They receive And you. They'll receive. With warm hearts. Injalo nyhani. Masithethe ke ngomculo wakho neengoma osele uzikhuphile. Ikhona le intsha usandoyikhupha ethi "Riyawuleboha". Ungasichazela kabanzi ngayo? Oh, wow. This song was written in 2014, actually. It was written in 2014. So it was one of the songs where uNkulunkulu wanted the right time ukuthi abantu bayizwe. So this year it was the right time ukuthi abantu Uyikhuphe bayizwe ukuthi ngoku. Siyabonga. Re a o leboha, o Morena, o phahame ngaso sonke isikhathi. So it's a song that is dear to my heart. I love the song and people have been receiving the song very well because of wonke umuntu unalento afuna ukubonga ngayo uNkulunkulu. Sidlule ezintweni. Yes, sidlule ezintweni. We from COVID 2020. Njalo. Izinto were not okay. But end of the day, we made it out. Things are much better. So we are thanking God that you have kept us, you have protected us, and you have provided. It has been a hard time for us musicians during the COVID. Yho. But usigcinile. And kwakunzima nyhani, ndiyakhumbula kuthethwa kakhulu ukubana ii-artists zona kuthiwa mazithini kule nto yale COVID-19, ngoba kaloku nina niphila ngeqonga, niphila ngokucula emaqongeni amakhulu. Anikwazi ngoku COVID, anikwazi uya ndawo, anikwazi utravelisha, nihleli ezindlini. Sibona abantu befane becula kooTikTok, becula nakooYouTube. Mhlawumbi ungasichazela wena busenza ntoni ngalaa nyaka unzima weCOVID? Okay, 2020, I released my second album, actually. It's called My Secret Place. Because we were in closed doors, sivalelekile, we couldn't do Ewe. anything. So we did it endlini. We did endlini and we had much more time because of we had all the time. Kungayiwa. We had all the time. So that was the album I did. And I think for me, ngibonga umyeni wami because of he is my producer. The Oh, yinto yalapha ekhaya le yakumandi. So the only thing we could do is to do music. Music. But into ebalulekile nje, it was the time we spent in the presence of God. Nobabini Yes. as a couple. Yes, that is why it's called My Secret Place. Wonderful. Ungathini ke ngoku i-gospel music industry, i-industry le abantu abathanda ucinga uba ilula? Umntu uzibona ehlabelele enkonzweni athi, "Hayi suka, ndiyakwazi nam ucula, mandike ndiyorekhoda." Kukho abangenayo nabasakhasayo sebengenile. Mhlawumbi ungathini kubo ukubacebisa? Especially the gospel music. Mina ngithanda ukuthi kubalulekile to fellowship and to serve enkonzweni. Because of that is a free platform esinikezwe abefundisi, whoever pastor that you are under, and that's how you grow the skill. And but into ebalulekile ngomculo wokholo ukuthi being grounded to izwi likaNkulunkulu, because at the end of the day you have to go out there and represent God, represent God. And it's not like out there you'll find the people that you know who know God, but you have to be that light in the midst of everything. So uthi mabanga nantsi kwayi-fame, umuntu azibone famous njengoNqobile kanje, athi, "Hayi, I have arrived, andisadingi uba ndiyohlabelela enkonzweni ngoba kaloku sendidumile." Yes, akumele kungene ekhanda. Hayi, akungene ekhanda, hayi, sekumoshakele. Kuba njani, Nqobile, njengoba ungumculi odumileyo, xa uphinda ubuyela ke ngoku kwi-worship team yasenkonzweni, abathi, "Hayi, uyasivalela ngaphandle ngoba wena sowushayina already"? Okay, you'll have those people ukuthi, "Ha, kanti awungasifaki," but you know ukuthi, guys, you're not ready. You still stay here and sharpen up the skill, because of the more you spend time in doing something, that's where you become more and more professional or even effective. So yeah, there'll be those people wathi, "Hawu, sisiNqobile, wow, usivalela ngaphandle," but I always encourage them ukuthi hlalani enkonzweni, cula, cula, ungagijimeli izinto ezikude, ungazigijimeli. There'll be time, izofika ngesikhathi Yonke esi-right. into inexesha Inexesha layo. Kafutshane nje, abantu abakufunayo bangakufumana phi? UNqobile ukhona in all the social media platform. I'm on Facebook as Nqobile Nkosi. I'm on Instagram, Nqobile Nkosi, and I'm also on Twitter, Nqobile Artist. And also on TikTok. TikTok is the in thing now. So we use it just to give you some snippets of what we can do so that people, they know ukuthi senzani. But also I have a phone number that you can call for any bookings if you want me to be part of any event or whatever, or a project. So you can call a number, 081 735 4861. Enkosi kakhulu. Nqobile, awumhle mana, ndisakubuke. Enkosi kakhulu ngexesha lakho. Thank you so much. Lowo ke, mbukeli, nguNqobile Nkosi nobesichazela ngohambo lwakhe njengemvumi, ebalula ithemba njengenye yezinto ezimenze de abe kanti uselapha kumculo wegospel, nothi yena akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Masithi qhwi evenkileni, hlala nathi, usabukele iEkhaya Jikelele. Enkosi ngokuhlala nathi, nisasibukele kaloku apha Ekhaya Jikelele. Kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu sithanda kunene X, apho sijonga eziphala phambili kumakhasi onxibelelwano ka-X. Zeziphi hashtags esinazo namhlanje? Namhlanje sijonga u#Rosemary, sijonge kanye no#Katlego. Right, mbukeli, xa sijonga ke ku#Rosemary, umcuphi ke ebenegalelo kwityala lombulali we-insurance, yena kaloku uRosemary Ndlovu, ubaqe elinye ityala lobuqhophololo kuyo i-insurance. Kweli tyeli ke ngowasetyhini owanyanyaniswa ngokubulawa kwesalamane sakhe, erhaneleka ukuba wabulala abanye abane ukuze abe kanti uyaxhamla kwintlawulo ye-insurance. Eli xhegokazi ke elineminyaka engama-49 ubudala liye lafunyanwa, wena mbukeli, laza labanjwa phaa eCenturion ngentsasa yangoLwesine emva kophando oluthathe iinyanga 2 ngabacuphi ke abakhokhelwa nguye uSergeant Keshi Mabunda. Mabunda wafakwa ukuba aqalise uphando ngenxa yobungcali bakhe ekusombululeni amatyala afana nala. Uphando ludize ukuba umrhanelwa uye wathatha i-inshorensi ngobuqhetseba egameni lesizalwane sakhe phambi kokuba sibulawe. Kungoku nje amapolisa ajonge ukubhubha konyana wale nkosikazi kweyeKhala kulo nyaka. Umyeni wakhe owabhubha ngo-2016 kwakunye nentombi zakhe ezimbini ezabhubha ngo-2002 nango-2015. Baphawule ke phaa kumakhasi onxibelelwano, masijonge babathini. Uthi uThendo Muloiwa, "The reality is there are so many Rosemary Ndlovus out there, we just don't know about it." Uyacaca ke uThendo uba uthi baninzi kanti abanye abafana noRosemary phandle apha, ukuthi nje asazi ngabo, akuthethwa. Uthini olandelayo? U-Abuti Raf uthi, "There's probably more people who have done this. We just need more dedicated, hardworking detectives to crack more of these cases. There are lots of Rosemary Ndlovus out there." Unqinelana naye umhlomli wangaphambili, sitsho into yobana baninzi ooRosemary apha ngaphandle, kufuneka nje oo-detective okanye abantu abazawuthi baphande ngokuzimisela ukuqinisekisa into yokubana zonke ezi zikrelemnqa zifana naye ziphuma elubala. Chunce besijonge omnye othe waphefumla. Unesh uthini, Nadia? Uthi Kesh Mabunda, "On fire. This man deserves all good things." Uyawuncoma ke umsebenzi kaMabunda, esithi hayi noko bamnqwenelela uba afumane izinto ezintle kuphela ngoba umsebenzi wakhe uyancomeka. Chu, sijongo olandelayo. Singena kwenye Singena i-hashtag, kweyokugqibela, Katlego. u#Katlego. UPitso Mosimane ukhuthaze umdlali wakhe wangaphambili uKatlego Mphela ukuba alandele iziqinisekiso zokuqeqesha emva kokufumanisa kutshanje ngomsebenzi wakhe wokuthengisa iimoto. Lo mdlalo usanda kuvela kumaqonga onxibelelwano ukuba usebenzela inkampani yeemoto njengomnye wabantu abathengisa iimoto. Ebesenza udliwano-ndlebe nomsasazi wemidlalo uAndile Ncube kwisikhululo sikanomathotholo iMetro FM. Bakhe sibone ukuba uchukumiseke njani uMphela xa uMosimane emthumelela umyalezo. It's a message for my boy, Katlego Killer Mphela, Babola Killer. He's into sales now with the motor industry. Brilliant, brilliant idea. And with time, slowly, he must join the soccer, the coaching qualifications. And if he has trouble with that, I'm there to support him. He knows he just can just give me a call. That's got you a little emotional, yeah? Because I never expected this, especially from Coach Pitso, because I think I know he's busy, and obviously the things he said about me and our relationship, and we We come a long way. We come a long way. I think he launched me. I think he launched me, and because people didn't know about me when I was still in France, and I think he's someone that I owe my life into. He was like a father. He's a father figure to me, actually, because we also spoke about life and a lot of things, and to be honest, he tried to advise me about life, and maybe if I listened to him more, I could have been more than all I am now. Ya, yeyi, ingakhala indoda, mbukeli, yazi ngenene ichukumisile. Kunepart ayitshoyo apha ethi "He was like a father to me." Thetha ngaye kaloku umqeqeshi uPitso. Kanti ke, mbukeli, ngonyaka ka-2019 uMphela wabhengeza ukuba ubeke phantsi kwibhola ekhatywayo emva kokuba edlale ngalamaqela aziwayo eMzantsi Afrika afana noSuperSport United, iMamelodi Sundowns, iKaizer Chiefs kunye nayo iRoyal Eagles. Waqala ke umsebenzi wakhe phaa kwiJomo Cosmos, kamva waya kwiqela laseFrance iStade Strasbourg ngonyaka ka-2004 ngaphambi kokuba ke abuyele kwiPremier Soccer League ngonyaka ka-2006. Kungoku nje uMphela uzinikele kwishishini lokuthengisa iimoto enenjongo yokuxhasa usapho lwakhe. Abakwazanga kuthule konke konke kaloku phaa ku-x.com, bathe bazawuphefumla ngayo le #uKatlego. Kanti uba Sibalikhulu uthi, "There are no people in this life we should be grateful for, like the ones who give us second chances. I have so much respect for coach at the real Pitso. He continues to prove why he is where he is today." Wathumela kana nentliziyo, u-them hearts. Uyatsho kaloku Masibalikhulu into yokubana ekukhona abantu apha empilweni, wena mbukele, kufuneka sibe kanti sinombulelo ngabo. Uthetha ngabantu abaye basiphe amathuba esibini. Uyatsho uthi ndimothulela umnqwazi umqeqeshi u-the real Pitso. Uthi uyaqhubeka esibonisa into yokubana apho ekhona namhlanje kungenxa yezenzo zakhe. Chunce besijonge abathe baphefumla bathini. Buyisa uSanele uthi, "I still can't believe someone tried to make fun of this man for having a job." Ewe, uthi ke akakholelwa uba kukhona umntu ozama ukwenza intlekisa yokuba lo bhuti abe kanti ufumana umsebenzi. Chu, sikhangele omnye olandelayo, uthini uNash? Lona uphefumla kulaa tweet yokuqala. Masijonge omnye ngokukhawulezileyo, mbukeli. Kukangako ke besiniphathele kona phaa ku#Katlego no#Rosemary. Mbukeli, nathi kaloku siyi-Ekhaya Jikelele simothelele umnqwazi umqeqeshi uPitso ngomsebenzi omhle. Iyafuneka wena, eNadia, inkuthazo kuyo yonke into oyenzayo ukuze ube kanti nawe ungumntu you gain i-confidence, uzethembe. Abantu uthini? Abaxhasayo. Ewe, kukangako ke, mbukeli, besiniphathele kona phaa ku-X apho besijonga eziphala phambili ku-X. Kanti ke, mbukeli, sikhumbule kaloku izimvo zabo ayizizo ezalapha ekhaya jikelele, ingezizo neze-SABC Lehae. Kukangako ke masithi qhu evenkileni, siyabuya kungekudala. Wena uphambili, uyahulemuha. Jesu wena wena uphahami wena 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 uphahami hayo yathwala wena Jesu wena uphahami wena muhulu Jesu wena uphahami dawu yalokhu la Juda wena wena uphahami wena wena uphahami wena wena fela Jesu wena uphahami oh hayo yathwala liwena hayo yathwala liwena wena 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 uphahami. Yini Makholi, siyagoduka. Hawu. Kanjalo nje. Kanjalo siyiqwela ngolo hlobo. Hawu. Liyakhawuleza ixesha. Xa sihleli nawe liyakhawuleza. Ewe ne. Sinandisile wasiphekela le mbiza. Hey, ntombi. Hayi, yavutshwa. Hayi, bivutshiwe, enkosi kakhulu. Sibulele nakuni babukeli apha ekhaya ngokuba beninathi kaloku kulaa mzuzu wokuqala. In fact, ukusukela ngaye uMvulo kuze kube yiFriday namhlanje. Masibe khona, nibe nempelaveki emnandi, sikhona kwakhona kule veki izayo. Hayi, mna ndizabe ndingekho kule veki zayo. Uyaphi, ntombi? Ndiyahamba, ntombi. Asoze kaloku. Ndiye eKoloni. Uye eKoloni? UDisemba wakho umqale early. Kodwa ke bekumnandi ekhaya jikelele, manditsho. Nani babukele, enkosi kakhulu ngenkxaso yenu, kamnandi.